told a couple of people who are with us in the room, I was playing a game of Chopped this afternoon where I had an hour to make dinner and lunch, and I got kicked off of the game show by the end of it. We didn't quite get there. But that is Shabbat. For many of us often, that we run into this moment, we're getting ready, and we hit it after a long week, after a hard week. And then what happens is we sit in that moment of pause. We sit in that moment of arrival. That no matter whether we were ready or not, what is good enough. Who we are today is good enough. What we bring to this space emotionally after a long week and physically at the end of this week, all of those things are enough. So I invite us to take one breath in, just to center ourselves in a moment of prayer. Let's begin together with our Mincha service before we get to Shabbat on page 1 of our blue Shabbat Sidurim. Ashrei Yoshvei Beitecha Od Yalalu Chasela Ashreyam Shekacha Lo Ashreyam Shadonai Elohav Tila LeDavid Yocham Kadol Adonai Mulam Yododosh Zer תיוחד ידך, סבידך רצון, צדיק אדוני מלכנו, קרוב אדוני לכל הרב, שבתיו ישמע יושיע. תהילת אדוני ידע בפי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, hallelujah. We invite all to stand as we offer our Amidah for the Mincha. We'll begin together on page 3b with the first page, skipping over the Kedusha on page 4, and then continuing pages 5 through 9. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibur v'Anora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chastei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחכה חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, שמח נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, נאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. תקדוש שמך קדוש קדושים בכל יום וחסן ברוך אתה אדוני האל הקדוש תכונן
ולאבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויראה ויצא. ראש החודש הזה זוכרנו לבוא טובה. יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו פיקדוננו ובזיכרון אבותינו וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה. We'll continue with Aleinu, page 11. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגופי מרומים. ואלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין הודנו דרכנו ולעוזך. אני מודה לכן למלכות שדי. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו
U'shemo echad. We invite all those who are in mourning or observing a yard site that's finishing from this past day to rise at this time as we all enable our microphones in support of those mourners. For Kaddish Yatom, page 12. Yitkadal v'yitkadash shemei rabba ve'alma divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayechon uvyomechon u'chayei d'chol beit Yisrael b'ayala u'vizman kariv yiru. Amen. Yehei shmei rabba mevarach le'olam amen v'yam yiparach v'yishtamash yifar v'yitamam v'yitnaseh v'yitadar v'yit'aleh v'yithalal shmei d'kudsha brichu Ela min kol birchata v'shirata u'shvechata amiram ve'alma v'yimru. Amen. Yehei shlama rabba min shemayim Chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Amen. Yaseh shalom l'rama u'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Amen. Be seated. Shabbat shalom, friends. It's wonderful to be together as we bring in this evening. We decided this week that it was getting light enough out that we could bring back our candle lighting. And we put it together. I think it ended up being the Rosenthals this week. I don't know, Brooke, are you guys there and ready? We'll see if they might not be quite yet. Gary? Yeah. Rabbi Rosenthal's electricity. Hang on 1 second. I can't hear you yet, but give it 1 second. We shifted everything over for the bar mitzvah, and so there's still. We have it back. Gary, do you want to try again? Yeah. Forgive me, Rabbi Rosenthal. Still can't hear. Oh, so sorry about that. Recording in progress. Okay. Tell them we're running off the thing. Nobody's. Okay. Sorry about that. Say it one more time, Gary. Yeah, forgive me. Rabbi Rosenthal just sent me a message. His electricity is down. Oh no. Okay. Does someone have some candles that they would like? All right, Marcia's on it. All right, so we'll start by singing a Shalom Aleichem. I'm going to mute on this device and go back to our main device. We'll start with Shalom Aleichem, and then Marcia will light candles, and if you got candles to join us, you're welcome to do that. Page 13. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Mochem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi melech malachei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Marchuni l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi melech malachei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzirchem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi melech malachei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Marcia to the rescue. So at this time, we will light candles. If you'd like the words, you can find them
actually. I think they're in the back of the book. Candle lighting for Shabbat, page 301. Page 301. Marsha, we'll need you to enable your microphone too after that. Okay, we ready? All right. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvah v'tzivanu lahadlik shel Shabbat. Amen. Amen. Shabbat shalom. All right, we'll work on we'll work on that one for next week. I know we do have a few people lined up for the next couple of weeks as we continue to welcome Shabbat in our homes, into our communities. Let's begin Kabbalat Shabbat together with page 15. As we enter into this Shabbat, I want to offer just one thought, which is that tomorrow, as we celebrate actually a couple of B'nai Mitzvah of Aaron Jackson, and tomorrow morning of Jake Spindell, Jake is actually going to read the very end of the book of Exodus. And it's this dramatic moment in our story that really the entire Torah up to this point has been building up to, where for weeks and weeks and weeks we've heard about the plans for the Mishkan, the sanctuary, the holy dwelling place of God. We've heard Moses tell it to the people. We've heard the people build it. And finally this great moment comes where the last nail is hammered in, and all of a sudden, in this great cloud of thunder and lightning, God's presence dwells and descends into our midst. And we sit in this moment of Shabbat, which is not our holy place in space, but it's our holy place in time. This Mishkan that we build in our own homes around our Shabbat table, and really in this world that we've lived in the last more than 2 years now, this world, this community that we've built wherever we happen to be in these moments, whether we have power or not tonight, whatever it may be, we bring that light and that presence into our spaces. And God, along with those angels that we just welcomed in, join us in that place as we wait and we build for the Shabbos bride to come, who will come just in a few short moments when we get to L'chadodi. But first we need to go out. We need to go out to those fields to gather in the last kind of waning rays of light so that they can light our homes for Shabbat. Page 15. L'chu neranena l'Adonai Nariya letzuri sheinu nikadma fanav betodah bizmirot nariya lo yedida Irida, ida, ida, irida, ida, ida, irida, ida, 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 irida, ida, ida, irida, ida, ida, irida, ida, ida. Yiddy die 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 die.
כי הגדול נאי מלך גדול היא. ארבעים שנה אקוד בדור ואומר עם טועה לבבהם והם לא ידעו דרכי השם ישבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי ידידיי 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 Page 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים הידי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, הידי ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיקון תבל בעל צימון, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים ומלוא, יעלו שדי וכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, בעמים באמונתו יאמר ידידה, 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 הלדה, ידידה, ידידה, ba ba ba, hi da da da, idi da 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 da. Adonai malach tagel haaretz, page 17. Yismechu im rabim. From a pillar of cloud and fire, as they surrounded us, as they filled us, God's presence spoke out to us.
as we build God's throne with justice and righteousness. Tzedek u'mishpat b'chol kiso. Eish lefanav telich, that fire went in front of us and guided us on our way, protected us as we wandered through the wilderness. Ovei Adonai sinura, shomer nafshot chasidav, miad rishayim yatzilem, ozaru ala tzadik, uyishrei lev simcha, simchu tzadikim b'Adonai, v'chodu lezecher kodsho. Mizmor shiru l'Adonai shir chadash, ki nifla utasa, pushia lo yemino, uzro kodsho. Odi Adonai yeshuato, le'enei agoyim gilat tzidkato, zachar chasto ve'emunato, leveit Yisrael, ra'u chol afsei haaretz, et Yeshuat Eloheinu, hariu l'Adonai kol haaretz, pitzchu ve'rananu ve'zameru, zamru l'Adonai bechinor, bechinor ve'kol zimra, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלוא, תבל ויושבה, נחרות עמך וכף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיבה, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אללה דה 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 יה דה דה, אנרי דה יה דה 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 דה, אנרי דה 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 יה דה דה, אנרי דה יה ba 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 יה דה דה, אללה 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 יה דה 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 דה. Ay da da, ala da, ay da da, ala la la, ya da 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 da, ala da, ay da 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 da, ay da. Adonai Malach Yezu Amim, page 19. Yoshev Kruim Tanut Haaretz, Metzion Gadol Ramu Kolim. Yodu Shimcha Gadol Nora Kadoshu. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. We're 5 lines down. ועוז מלך. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. ועוז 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 מלך משפט זהב. ועוז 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 מלך משפט זהב. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. ועוז מלך משפט זהב, אתה כוננת משערים. ועוז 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 מלך משפט זהב. ועוז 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 מלך משפט זהב.
ועוז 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 מלך משפט האב ועוז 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 מלך משפט האב משפט צדקה ויעקב אתה עשית רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise at the top of page 20 for Psalm 29. מזמור לדוד הבו לאדוני בני אלים הבו לאדוני כבוד ועוז עידה הבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהכרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח הידי כל אדוני בעדה כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני ארזי לבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בין רעמים הידי כל אדוני חוצב לבוט איש כל אדוני יאכיל מדבר יאכיל אדוני מדבר קדיש כל אדוני יכול אלילות ויחשוף יערות והיכלו כולו מרכבו ראי אדוני למה בו ישב ישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך תמו ושלום ידה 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 I did die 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 I did die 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 die. We're seated as we continue at the bottom of the page. Taking a moment on this Shabbat as we welcome God's presence into our midst, to welcome this, what is probably the longest name for God according to our tradition. The entire paragraph of An Bechoach is supposed to make up one of God's many names. So we'll just be singing the first two lines. Anna bechoach bechoach gedulat yemincha yemincha tatid serura kabel rinatamcha sagvenu tarinu nora Anna bechoach bechoach gedulat yemincha yemincha tatid serura kabel rinatamcha sagvenu tarinu nora Anna bechoach gedulat yemincha tatid serura kabel rinatamcha
Tzagveinu tareinu nora. Diddy die da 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 da. Yiddy die da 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 da. Yiddy die da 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 da. Niddy die da da. Yiddy die da da. Yiddy die da da. Yiddy die da da. Yiddy die da da. Let's return to our breath one more time. Let's prepare to step into Shabbat by welcoming in that presence of the divine. When we get to the last paragraph, Boiva Shalom Ateret Ba'Allah, in the bottom of page 22, we have a tradition in our communities of rising and facing the door. And I want to invite us as we enter into that moment at the end of Lecha Dodi to imagine that presence of the divine entering into our spaces. To imagine the presence of Shabbat coming into our homes, to sit down at our tables, our computers with us, to bring with it the blessings of those angels who so kindly granted us those blessings during Shalom Aleichem. Invite them into the space. You can close your eyes. You can picture them walking in. Or if you'd rather, the mist and the cloud encircling us. But take that moment of presence and of holiness. Lecha dodi likrat kale yababai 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 p'nei Shabbat nekabela hayadai lecha dodi likrat kale yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela shamor v'zachor b'dibur echad Hishmianu el hamiuchad Adonai echad ushmo echad L'shemu tiferet velitila Lecha dodi likrat kala yababai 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 p'nei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala yababai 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 p'nei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechuven elcha Ki mekor abiracha Merosh mikedem nesucha Sof maaseh b'machshavat tchila Lecha dodi likrat kala yababai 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 p'nei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela Mikdash melech yimelucha Kumitzei mitoch hafecha Rav la shevet be'mekabacha V'hu yachamol alai chemla Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela Hinari me'afar kumi Livshi bigdei tifartechami Al yad ben Yishai beita lachmi Korva el nafshi gela Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala yadadai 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 p'nei Shabbat nekabela Hinari me'afar kumi Livshi bigdei tifartechami
על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת גלי יבביי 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 בני שבת נקבלה לך דודי לקראת גלי ידדיי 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 בני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך ומיורי אורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת גלי ידדיי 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 בני שבת נקבלה לך דודי לקראת גלי ידדיי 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 בני שבת קבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תמי מך יחסו אני עמי ונבנתה עיר על צילה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שובסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כי משוש חתן חתן על כלה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה הולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. We rise together at the bottom of page 22 as we welcome in the Shabbos bride. בואי ושלום עצרת בעלה גם משמחה ובצורה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה הולך דודי לי
לקראת כלה פני שבת נקבלה ולך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה פני שבת nekabela. We're seated. As we enter into Shabbat, we welcome in those who are in mourning today. We're in the period of Shiva. And we mark the deaths tonight, this week, of Morris Habif and of Sharon Hamburger. And while we know that the period of Shiva doesn't officially start until the burial, the pain of loss is no less during this time. So we offer these words of comfort as a community at the bottom of page 22 to you. Hamakom yinachem etchem betoch sha'ar of Leit Zion v'Yerushalayim. May God comfort you together with all the other mourners of Zion in Jerusalem. We continue with the Psalm for Shabbat, page 23. Mizmor shir leyom haShabbat Tov leodol Adonai uzamer l'shimcha elyon להגיד בבוקר חסדך ומתך בלילות אזמר מה גלו מעשיך אדוני מה גושרך ישמרים כי נביך אדוני כי נביך יבד צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבע דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בור. Adonai Malachu Lavish, page 24, Lavish Tanayos, Hitazar, Aftikon Tevabati, Monach, Gisachameaz, Nasu Nerot Adonai, Nasu Nerot Kulam, Yisur Nerot Ochyam, Mikolot Maim Rabim, Adirim Mishpereyam, Adir b'marom Adonai Edotelcha nemnu meod Levidchana v'kodesh Adonai leorech yamim. We invite all those who are in mourning and observing yard sites to rise in body or in spirit in the middle of page 24 as we recite together the Mourner's Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah Ne'alma divra kirutei v'yamlich malchutei
בחייכם וביומכם, וחיי זכור בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבא מבורך, עולם ומי. יברך וישתבח, ויפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקדושה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום יממה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We're seated as we enter in to our Mariv service, Really very musical. beginning the third line of page 28. And we sit in that moment of fire, that moment in the mixture as the colors fill up the sky. Or mipnei choshech v'choshech mipnei or, light from the darkness and darkness from the light. It's a reminder as we enter into the Shabbat that even in those moments of darkness, even in those moments of light, our tradition teaches us that morning comes soon enough. That light once again comes into our lives, fills up our spaces and our skies. Begin together in the middle of page 28. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro mariv aravim, b'chokhmah poteach she'arim, uvyonah meshaneh yitim umachliv et hazmanim usader et hakochavim b'shvateihem, v'rakeh ketzono v'yom laila choshech v'shviyor, u'ma'avir yom u'me'vi laila, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב הרבי. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. Page 29. תורה ומצוות, חוקים משפטים אותנו לימדת. הלכנו אדוני אלוהינו ושופטנו ובאמת משפטך. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, ואהבתך תשים עמנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Page 30. Recite together the Shema El Melech Ne'eman. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושימנתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה עם שמות ישמוע צדדי.
Adonai Elohechem emet, v'emunah kol zavakim aleinu, ki Adonai Eloheinu ve'ein zulato, v'enach l'Yisrael amo, page 32, Hapodim ya melachim. Malachuto v'ratzon kiblu aleihem Moshe u'vnei Yisrael lechanu shira b'simcha rabba v'yamru chulam mi chamocha ba'elim Adonai mi kamocha nedar b'kodesh norati lo do seifel malchutecha ra'uvanecha bokeyam lifnei Moshe ze anu ve'ameru Adonai imloch leolam vaed v'ne'emar ki fada Adonai et Yaakov uge'alo miyad chazak mimenu Baruch atah Adonai ga'al Yisrael. Let's read together the words of the Hashkivenu in English at the top of page 33. Help us, Adonai, to lie down in peace and awaken us again, our sovereign to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. Guard our coming and our going. Grant us life and peace now and always. Spread over us the shelter of your peace. Praised are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Ufros aleinu sukat shlomecha, Baruch atah Adonai, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise together for Vishamru on page 34. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat yedidah lasot et ha-Shabbat לדורותם מרית עולם ידידי ידידי ביתי ובן בני ישראל אותי לעולם
כי שאישר ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. Take a few moments of private meditation and offering the words of the Amidah, page 35 through page 38. We're taking a few moments just to sit in those blessings and the blessing of presence. Say shalom bimroma, hu yas shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imeru, imeru amen. Yas shalom, yas shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael, Yaseh shalom, Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael, Yaseh shalom, Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael, Yaseh shalom, Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael, Yaseh shalom, Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imeru amen. Now invite those who are at home, if you've got something for kiddush, some grape juice or some wine, to join us. At this time, we'll begin at the top of page 47 with the first paragraph, and then continue on page 49. Ma'ichlu hashamayim v'haaretz
וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Remain standing for Aleinu, page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו קויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים מיוסד הארץ, ומושבי קרוב בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגופי מרומים. הוא אלוהינו עינות, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום להשיבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אינו דנו דרכנו בזו, לתקן עולם במלכות שדי וכו' וכו'. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Be seated for a moment. It's with great sadness, as we mentioned earlier, we mourn the losses of Morris Habiff, the father of Larry, Michael, Gail, Valerie, Neil, Mark, Marlene, Nancy, and Scott. And we mark the loss of Sharon Hamburger, the wife of Steve and the mother of Mitchell and Mindy and the sister of Cookie and Fred Aftergut. We pray that you, during this time of the support of your family and your community, that you have all that you need. Sharon's funeral will be on Sunday at 2 p.m. at Arlington, and Morris's funeral will be at 10 a.m. on Monday. So we invite you to join our communities for that and for the Shivas that will follow.
In addition, we mark the Shloshim, the 30 days less than 30 days since the passings of Rosalind Davidson, the mother of Jerry, Mary, and Beth, and Joel, Rena Bat Yaakov, the granddaughter of Neil and Gabby Yarm, Claire Kirschenbaum, the mother of Seth, Carla, and Jill, Malcolm Minsk, the brother of Alvin and Shirley, Donald and Sheila, the father of Ronald, Gail, Elisa, Morris, Wendy, and Alan, Colonel Don Gilner, the husband of Celia, and the father of Brian, Amy, Michael, Lisa, and the brother of Elaine Friedman, Dale Schindler, the mother of Robert and Andrew Schindler, and the friend of Fern Shore, and Stanley Kolodkin, the husband of Judith, the father of Amy, Craig, David, Margaret, Susan, David, and the brother of Alan and Elaine Kolodkin. Today, on this second of Adar, we remember Helen Cohen, the grandmother of Linda Schaefer, Simon Selig Jr., the father of Stephen Selig, Evelyn Atteld Silverboard, the mother of Gerald Silverboard, Nancy Greenberg, and Susan Silverboard, Samuel Tannenbaum, the father of Lorraine Siegel, Sarah Gershon Wolby, the aunt of Ruth Gershon, Wieser Zeiman, the father of Rebecca Hirsch, and Tootsie Walensky Nassau, the mother of Lynn Nassau Morris, Kenneth Nassau, and Alan Nassau. We continue to mourn the losses of all those that we remember morning and evening, as we remember Stanley Blumberg, the father of Stacy and John Guerin, Steve Marcus, the husband of Sandra, the father of Larry and Brian, the uncle of Bathsheba Fullenhall, Carol Wexler, the mother of Jill and Robert Rosner, Jeff Wexler and Ellen Pillsbury, Dan Melnick, the husband of Diane Melnick, Demetrius Coffey, Steve Wexler, and Mike Schaefer, friends of Alan Wexler, Walter Hirschberg, the husband of Rosie and the father of Mark, Eleanor Sims, the mother of Rena Wolf, Kathy Baumgartner Shearer, Rena's beloved friend, Ralph Sachs, Arnold Landy, Doris Copland, the mother of Janice Segoria and Cal Copland, Mary Goldstein, the mother of Paula, Susan, Philip Elise, Jacob, and Lily. Let's see, are there any others that we're bringing in to our memories tonight that I didn't read off? Then, for all these that we remember today, we invite those who are in mourning reserving yard sites to rise in body or in spirit for the mourners' Kaddish, and all those online to enable their microphones in support of those mourners. Page 52. Page 52. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah Elma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayachon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael Magala uvizman kari v'yiru amen. Yehi shmei Rabba mevarach Amen Amen Yiparach v'yishtabach Yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shmei Dekucha Brichu Le'ela Mikol Birchata V'Shirata Tushbechata V'Nechemata Da'amiran Be'alma V'Yimru Yehi Shlama Rabba Min Shemaya V'Chaim Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'Yimru Oseh Shalom Himamav Uyaseh Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'Yimru Amen. May be seated. Shabbat Shalom, everyone. It's wonderful to be together. Thank you for all those who have joined us online, and to those who maybe will watch this later once they get their power back up and running. It's good to be together tonight. So we have a packed full Shabbat and a packed full weekend in our congregation. Tomorrow morning, as I mentioned, we have the bar mitzvah of Jake Spindell. We'll be in Soroki for that. We hope that you will join us, particularly in person, for that simcha. But if not, online, we hope to see you there. Tomorrow evening, we have a second bar mitzvah, that of Aaron Jackson. This is a long time in coming. This was supposed to be like the week that the pandemic closed everything down.
And so 2 years later, we're excited to celebrate with you and your family. That will be in the chapel, and you're welcome to join us in person for that as well. It's an earlier time, so come 5:30 or a little bit earlier to be able to join us for that. That'll also be available online. Sunday is the Hunger Walk. If you haven't donated yet, please do. The Hunger Walk goes to support our food banks in the area and all those who are food insecure, which is a huge need still in this pandemic. So please consider donating money after Shabbat, and I'll be there running, so hopefully you'll join us for that. Other events throughout the week. I think that's about it for now. But I hope you'll stay posted. Jill, did the notices come out today? We're working on them? Okay, so please look after Shabbat at your emails for information about the memorials and Shiva for Morris and for Sharon. We'll conclude our services with Yigdal on page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ועיני על מציאותו אחד ואין יחיד כי ייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף אינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם ישראל כמו שאול נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמו אל על יד נביאו נאמן ביתו לא יכל יפעל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לו רשע רע כרישתו ישלח לקץ הימין משיחנו לפדות מחקקי ישועתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך הדיין שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך הדיין שם תהילתו. Shabbat Shalom, everyone. It's wonderful being together tonight. It is. Shabbat Shalom. Shabbat Shabbat shalom. Shalom. Nice weekend, everyone. Shabbat. Thank you. Thank you, Marcia, for stepping in at the last minute. Look forward to seeing everybody in the morning. You're welcome. They're here. Hello, everybody.